Attends, bonjour à tous et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Je voulais faire un slime, donc on en a déjà fait J'ai commencé à mettre de la colle, mais par contre j'ai essuyé un petit peu. Donc là on va vous montrer le sien, moi je vais vous montrer le mien. Le mien. Ah oui, il est là-bas. Donc là on a déjà fait un rouge hors caméra et moi un jaune hors caméra. Non, c'est pas vrai. Bah si, on n'était pas à la caméra. On a déjà parlé à la caméra, mais elle est fausse. Oui, allez, regardez, ça marche super bien. Le mien il est gelé. Je sais pas pourquoi. Tu vois, je me rappelle plus. C'est vrai. Joli. Et moi il touche, ouais. Non, je rigole, on peut pas. Ah ouais, il est chaud le sien, c'est vrai. Il fait un peu Je vais le chauffer. pastel. Ouais. Ah, faire chauffer. Bon alors, pour ça on a besoin de colle. Mince, je le mets où? Un peu de borax, de peau et de la peinture. Donc moi je vais le faire rose et Il bleu. est où l'autre bouchon? Mais il est là. Faut parler fort parce que à chaque fois, et ben quand oui, je sais. Chaque fois on parle pas assez fort apparemment. Grave. Regarde, ça parce que c'est un peu de pâte à modeler. Chloé par contre on ne voit pas là. Alors on va commencer par mettre de la colle. Par contre c'est moi qui mets la colle et la peinture aux deux. Parce que quoi? Regardez. Ça c'est le mien. Oh, j'ai du rouge. Enfin, oh, mais c'est pas vrai. Attendez. J'ai même pas mal alors que c'est blabla. J'ai mis sur mon doigt. Ouais, fais pas ça en vidéo. Mais puis ça fait quoi? Oh, c'est le mien. Il y en a plus. Regardez les amis. Il y en a plein. C'est des pots qu'on a pris. Hein. Regardez. Enfin, je vais vous montrer. Pour la nourriture. C'était quoi? C'est de la paella. Non. C'était de la paella. C'était quoi? Ah oui, de la paella. Ça fait Donc longtemps. là, c'est le téléphone de... Attends, mais je me suis mis de la colle partout. Je sais pas mettre de la colle. Enfin, mettre de la colle quelque part. Moi, c'est bleu et elle, c'est rose. Enfin, ça va être à nous deux tous les slams. Hein. On va mélanger avec le truc. Ça va être à nous deux tous les slams. Comme ça. Hein. Oui, tu mélangeras comme ça. Ouais, je parlais d'un monnaie à toi. Bah, je sais. Il est où mon pot? Ah, il est là. Mince. Le couvercle est un peu sale. J'ai fait ça, mais là, j'ai vraiment trempé. Avant, j'avais failli tremper. Bon. C'est moi qui te mets la peinture bleue. Hein. Chloé mettra juste le borax et elle mélangera. Ouais, il y a eu de ça. Mais il est là-bas, le borax. Mince. Enfin, je sais pas où il est. Attends, je vais vous montrer ce que ça donne pour l'instant. Oh, c'est trop beau. C'est trop beau. Moi, ma c'est magnifique. Attends, je vais te la mettre. Ouais. Elle, c'est bleu clair. Et j'ai fait ça, les amis. Bleu clair, mais vraiment clair. J'ai fait ça. J'ai mis de la peinture blanche une fois. J'ai fait ça. Non, mais c'est bon, t'as pas besoin de répéter ça quand il faut. Ouais, parce que tu parlais. Mais on les entend. Ils ont pas des oreilles, la tablette. Hein. Bah, non, mais les abonnés, oui. Enfin, les abonnés. Je me suis mis de la peinture partout sur le doigt. Un peu machin. Ça fait plus joli. Ouais, mais quand tu vas mélanger, ça va faire hyper joli. Attends, heureusement que j'ai des lingettes de tout à l'heure. On ne s'est pas utilisé. Regarde ce que ça fait. Ouais, ça fait joli. Hein. Du rose et du mais bleu. ça va être clair. Ouais, c'est moi qui mets le borax au pire. Ouais, parce qu'il y en a qu'une. Oh, toi, c'est un peu pareil parce que la boîte, elle est rose. On n'a pas beaucoup. Ouais. Mélange. On n'a pas de cuillère non plus. On est désolé. Hein. Ouais, ça commence déjà, regardez. Moi aussi, ça commence déjà. Allez, ça commence. Il y a du borax. Elle a pas fait exprès. Mais c'est pas grave, c'est mon lit. Et puis ça va sécher. Hein. Il y a un tout petit peu trop de borax à moi, j'ai un peu pas assez. On dirait de la barbe à papa. C'est voir. C'est voir. La barbe à papa, la barbe à ouais. papa. Moi, on dirait de la barbe à papa, mais bleu. Vas-y, tout est des couleurs, hein, sauf marron. Maman, est-ce que ça dit des noirs et des marrons et des gris et tout bah, j'en sais rien, moi j'ai goûté que de la rose. Moi j'ai goûté la blanche et la rose. Enfin, je sais plus si j'ai goûté de la blanche. Oh moi j'ai déjà goûté plein de roses. Ça, je peux voir parce que si toi t'as j'ai goûté plein de roses à la foire et tout. Enfin, je sais pas. Remélange encore un peu, sinon je te remettrai un tout petit peu. Attends, je vais essayer. Regardez les abonnés que ça fait. Il n'y a vraiment plus rien. Moi, il est mini encore. Ah, j'arrive pas.
What? Moi, je peux Il y en a pratiquement déjà plus, toucher ça. Et je sais. Waouh, ça commence. Ah. Ça commence le mien. Bah, il n'y a plus de Non, mais borax. je te dis pas. Il n'y a plus de Rosie. borax, mais on a la lessive. Ouais. Ah, mais imagine, ça marche pas avec la lessive. Ouais. Ah, mais il y a un endroit où ça colle en fait. Un endroit où c'est mouillé dans mon slime. Ça colle encore un peu. Hein. Mais les autres, on les a fait vite fait. Ouais. On l'a reçu parce qu'on avait du bourrasque. Je suis pas contente. On dirait de la barre. Ouais. Et moi, la bleue, mais c'est un peu bizarre. Pas de la barre, c'est rose en souvent. Ouais. Ça commence un peu, mais ça colle un peu. Pareil. Regardez, les amis. Attention, Toli. T'en as encore sur le pinceau. Je sais. Bah, prends-le. Bah, Moi, j'en ai encore plein. J'ai tout mon slime. C'est dans les mains, bah, j'ai rien. Mince, j'ai pris celui-là, le côté qu'on peint. Du coup, je la salis. Ah non. Ça colle encore un peu, en fait. Hein. Ouais. Faut bien Ouais, qu'on ça- malaxe avec ses mains et puis tout. Ouais. Y a pas assez de borax. C'est dommage. Il y a encore tout ça comme ça, maman. Tout ça. Après, je vais continuer celui-là. Je vais demander à ma mère pour qu'on puisse prendre le dernier. Les amis, regardez, j'en ai plein par les doigts. Voilà. J'ai dit Chercher à un les borax. amis, j'ai plein de slime sur mes doigts. Attends, je vais mettre une goutte de borax. Toi, je te remets un peu parce Ah, que je toi, il sais colle pas, encore j'ai plus. fait un peu. Donne, mets tout ton slime dans les mains. Ça va mouiller ça. Hein. Voilà. Toi, ça fait plus joli. Moi, c'est rose. Mais heureusement que c'est à nous deux, celui-là. Ça commence trop beau. Moi, ça commence pas. Ça commence. Dites-moi en commentaire lequel que vous préférez. Ouais, mais on a déjà le rouge et le jaune. On va faire toutes les couleurs de la peinture. On va pas tout iser quand même. Hein, parce que c'est ma peinture à moi. Ah oui. Et maintenant, c'est à nous deux. Voilà. Donc, Ça attends, on donne. va essayer de récupérer le reste du pot. Maintenant qu'il colle plus. Toi, il colle encore ou pas? Je sais pas. Tu vois? Enfin, je vais toucher. Comment je sais si il Ah, colle? la chercher la colle. Non. Le Non, slime. c'est bon, il colle pas. C'est Trop magnifique. J'arrive pas à récupérer tout le reste. Parce que déjà, le slime bleu, on va le mettre ici, donc. Ouais. Hein, on va Mais attends, j'ai encore continuer. un fil de slime là. Bon, Qui veut pas j'ai se du mettre bleu, dans donc le- Bon, c'est pas grave. Ça se voit pas trop. De toute façon, Avant, j'ai il va- fait comme ça. Il va rester dans Avant, cette j'ai boîte. fait comme ça, les amis. Ah, Ouais, mais c'est comme ça. Voilà. waouh, mince. Même dans une boîte de paille là. Hop. Et celui-là. Maintenant, on va faire un autre. Heureusement que t'as pas tout vidé. Hein. Bah, tu l'as pas fait là-dedans du coup. Bah là, tu le fais là-dedans. Bah ouais. Allez, J'ai on fait. va peut-être en faire deux derniers. Bah, on met pause. Non, on n'est pas pause. On n'a pas besoin. On va faire deux derniers. Choisis Non, quoi pour les deux pas derniers. deux. On verra. Non, On a assez de pas borax. deux. Parce que maman, elle en est plus là. Pas deux. Et tu fais lequel? On verra si on a assez de borax. Bon, tu veux lequel? Celui-là. Ok, moi je prends le vert. Parce que moi, j'avais le bleu du coup. Ah bah je vais prendre le récipient jaune et puis rien. Ah, regarde, Sony, il reste plus que ça. Ouais, bah, encore plein. Ouais. Avance. Donc moi je vais faire du vert. Et Chloé va faire du... Violet. Bah montre-le. Montre-le. Ah, j'ai les doigts qui Ah oui, c'est collent. vrai, il faut mettre la colle. Moi aussi Cool. j'allais le mettre avant. J'allais dire les couilles. Allez, toi, tu fais la danse sur la chasse. Regarde, je fais ça. Papa. On va pas mettre beaucoup. À chaque fois que je fais ça, papa. On va mettre plus de peinture. Papa. Papa. Non, je crois que je vais exprès. On va pas faire un mini comme ça. C'est dur. Cette fois, tu fais pas un mini. Non, là, t'as fait un mini. Bah moi aussi, regarde.
Puis de toute façon, regardez. Puis quand je vais mettre de la peinture, ça va me faire mini. Aussi. Je mets du vert. Je vais essayer de mettre une goutte. Ah, j'avais pas réalisé, j'allais en mettre. Moi, il faut que j'en mette de la colle par contre. C'est bon? Toi, ouais, c'est bon. D'accord. Non! Mais moi, j'en ai mis trop, faut que j'en mette de la colle. Voilà. J'en mets un petit peu J'ai trop. mis un tout. J'ai beaucoup plus de vert que de colle. Du coup, je te prends ton pinceau. Ouais. On va l'essuyer, tiens. J'essuie un pinceau. Allez, je mélange. Moi, je suis petite et le pinceau est tout fort. Relève-toi un peu, on ne voit pas. Moi, pour Tiens, l'instant, moi, ça fait je boude. ça. Non, je boude pas. À mélanger. J'ai pas mis de borax. Hein. Je boude pas pour l'instant, mais un jour, je vais goûter. Ça fait vert comme ça. Moi, ça commence pas. On voit du noir, je crois. C'est voir. Ah ouais. Moi, c'est comme ça. Oh. Oh. Vite, ramasse, essuie. Essuie avec la lingette. Non, Ah, j'ai qu'est-ce essuyé. que vous faites encore? Il y a plein On de filme. peinture. Voilà. Pour l'instant, ça marche pas. Moi, ça commence. Ouais. Sérieux. Non, si on lingette. Oui, c'est sérieux, ça passe. Ça commence tout petit peu. Moi aussi. Tu sais bien, on a regardé un film de dauphin, de Woolly. Oui, de l'or. De Woolly. Mais c'est un orque. Mais oui, mais c'est Woolly aussi. Oh, ma manche. Heureusement qu'il était presque fait. Hein. Je suis en train de décoller tout le tour. Attendez, je vais vous montrer. Les amis, si vous faites du slime, il faut remonter vos manches. Sinon, c'est comme ça. C'est comme ça. J'ai mon bras. Il colle, mais ça se fait pas. Ah oui, il colle Pourquoi encore un j'ai peu. fait ça? Il colle encore un peu. Il faut que je remette du borax. Moi, je me dis, il faut pas trop mettre du borax parce que c'est plus de l'eau, mais non. Il faut en mettre beaucoup. Allez, le borax. Oh, mais pas tout. Mais là, j'ai mis 4 gouttes. Oh, mes manches. Regardez son bras. Mais partout. Bon, bah, je vais mettre un peu de violet dans mon slime. Bon, je vais me laver les mains. Je vais passer se laver les mains. Voilà. Ça... Pas grave. Non. Il colle beaucoup moins. Hein. Je crois que ça vaut plus rien pour la peine de mélanger dans le pot. Si on peut mélanger avec les mains. Ah non, pas encore. Faut pas utiliser tout le borax, j'en ai plus. Presque pas là, j'en ai plus. J'en ai mis qu'une goutte, j'en ai remis qu'une goutte. Bon, voilà. T'as mis pause quoi? Non. Bah, heureusement que t'étais là. Du coup, bah voilà, moi, ça marche pas. Parce que j'ai un mini là Il colle, il colle, il colle, il colle, il colle. Ah, mais maintenant, c'est à ton tour. Je vais faire du dégât. Sur ma main. Ça fait bizarre. Qu'est-ce que j'ai fait, moi? Et ouais, maintenant, c'est encore à mon tour. Encore une fois. Ah bon? Cette fois, j'ai pas beaucoup. Parce que j'ai une manche.
t'ai dit de les mélanger. Non, mais gars, je peux pas tous. Attends. Oui, les amis, voilà que ça donne un slime violet de gars. Un slime qui fait des dégâts. Dans ma main. Tout à l'heure, on a réussi. Bah, je sais pas pourquoi. Les slimes, ils sont Puis partout. Et puis l'autre, il est là-bas. On l'a réussi 2 fois. Mais là, ça marche pas. J'ai l'impression de sortir du slime sur mon épaule. Je sais pas pourquoi j'en ai même pas. Et moi, ça commence. Regardez. Regardez comment ça commence. Ah, mais toi, t'as mis le petit, tiens. Bah oui. Moi, il est plus grand parce que j'étais obligée de rajouter de la colle. Bah, tu peux m'en rajouter. Mais non, c'est trop tard. C'est moi qui l'ai fait, faut pas remettre du borax. Si. Bah non, parce qu'après, on en aura plus. On va faire un dernier slime. Non. Un dernier. Enfin, 2 derniers. Oui, bah, chacun, quoi. Mais faut faire des petits parce qu'il y a plus beaucoup de borax et maman, elle en a plus. Là, maman, elle en a plus. Bon, au pire, on fait 2, encore 2. Bah non, il n'y aura pas assez de borax. De toute façon, il n'y a plus beaucoup de peinture. Le marron et le blanc et le bleu, on va pas le faire. Puis moi, ça Bon, c'est à peu près bon. Là, je me laverai les mains plus tout à l'heure. Puis c'est là qui marche. Bon, je vais le laisser dedans. Je vais le laisser On va tranquille. laisser un peu durcir pour l'instant parce que le mien est un peu... Moi, il y a un peu... L'instant, Ouais, on va laisser durcir, nous deux. Tu vas le mettre... Maintenant, on va faire l'autre. Pas trop longtemps de laisser durcir. On verra à la fin de la vidéo si on peut. On va faire du orange et du marron. On va voir la couleur. Il y a du orange, le rouge on a déjà fait, le bleu aussi. Il y a du marron, bah du marron et du orange. Moi, je vais faire c'est les seules l'orange. couleurs qu'on n'a pas fait. Il n'y a que le blanc et le bleu foncé, mais on a déjà fait le bleu clair. Et Encore le blanc, pas. le blanc non, on va pas le faire. On n'a pas de, Oh. on n'a pas de récit. Ouais bon. C'est orange, c'est pratiquement pareil. Bon, bah, je vais l'essuyer un peu avec une lingette parce que c'est un peu gras. Ouais. Et avec... Ah mince, il faut mettre de la colle. C'est moi qui mets la colle. Non, Si. je te parle plus. C'est ma colle. Bah alors Bah. c'est moi qui mets à moi. Mais non. Et toi tu mets à toi. T'en mets pas beaucoup alors. Parce qu'il n'y a pas assez de borax. T'en mets comme ça, ok? Mais parce qu'il n'y a pas assez de borax. Tu mets Ou des deux, steps, hein. Ça peut... Ah, j'ai terminé. Attends, moi je vais mettre... Bah du coup tu vas faire orange, moi je fais marron. On va faire du Nutella. Attends, déjà je vais mettre ce qu'il y a dans le couvercle. Bon, ça coûte pas. Stop! T'es malade. Voilà tout ce qu'elle a mis. Moi j'ai mis Et ça. Et ouais. tout ça. Oh, et j'ai rien. Bah attends, je vais te rajouter de la colle. Il va être grand mon slam. Un tout petit peu, hein. Stop. Je vais mélanger. Ouais. Attends. Ça commence pas. Oh, mince. J'ai pas fait avec le pinceau. Pas grave. Puis c'est normal que ça commence pas. Pourquoi? T'as pas mis de borax. Faut d'abord mélanger puis après mettre du borax. Pour l'instant ça donne comme ça. On dirait une Nutella fondue. Moi, on Et dirait, moi il va être tout petit mon on dirait slime. de l'orange percé, mais un peu... De l'orange percé. Pressé, pas percé. Je rajoute un peu de la colle. Hein. Et du brasse. c'est moi qui mets. Il y a presque plus. J'en ai mis 6 gouttes. Pas si ça. 3, 4, 5, 6. Chacun 6. Attends, moi je vais peut-être en rajouter une. Parce que j'en ai plus que moi. Non mais ça c'est magique. Ça commence déjà à se former. Bah moi non. Ça commence déjà à faire une Moi boule. aussi. C'est magique. Tu vois, après j'ai rajouté 3 gouttes de plus que moi parce qu'il est un peu plus grand.
Regardez, Non, ça forme regarde les déjà. petits. Ça forme déjà. Les petits. Hein. Oui, mais t'as mis plus de peinture que moi, donc du coup, t'as mis plus de colle. Voilà que ça donne. On dirait Ah, vraiment ça du me Nutella. pique. Non, j'ai regardé. Je vais faire croire que c'est du slime comestible à l'école. Mais non, tu veux pas ramener à l'école. Mais non, on peut le ramener à l'école. Non, mais par contre, là, on ne voit pas du tout. Hein. Depuis tout à l'heure, on la voit pas. Tu préfères me la reboucher? Chloé, rebouche-le. Je On rebouche, va j'y reboucher arrive. les pots de peinture. Merci. Bah, rebouche-le aussi, le tien. Moi, j'ai rebouché tous mes pots de peinture, puis Chloé, que dalle. J'ai mis encore 4 gouttes. Une dans le slime et une dans le truc qui était autour. Parce que, bah, il y a le slime qui est encore liquide autour. C'est trop magique. Tu mets 6 gouttes, tu mélanges et c'est déjà fait. Ouais. Tu mélanges 2 secondes en plus. On l'a, je sais pas combien c'est parce qu'on a encore un qu'on a bleu, pas fait. mais il est un peu gâché. Non, c'est pas nous qui l'avons fait. Celui-là, On a eu l'avait mais les acheté. paillettes. Ouais. Et je crois que c'est les paillettes qui gâchent. Ouais. Donc de cela, on va pas en mettre. Voilà. On va peut-être mettre des petites Perles. Non, c'est trop gros les perles. Non, c'est du petit. Des paillettes, mais vous savez, les grosses. Oh non, on n'en a pas. Ben non. Bah si, on en a. Si un jour on en aura. On met des perles, c'est joli. Mais non, c'est trop gros, ils sont trop petits nos slimes. J'essaie de récupérer le slime autour. Regardez, tout mon slime là. Il y a encore un tout petit peu autour. Bon, Toi, il est pas prêt du tout. Bah attends. Attends, Je crois que celui-là il est prêt. je t'en mets 3 gouttes. Attends, j'ai pas de pinceau. Pourquoi? Oui, Bah, il est du prêt. coup, bah, montre-le. Montre-le. Le violet de là, il est prêt de tout à l'heure. Toi, il est prêt aussi. Et bah, je le montrerai après. D'abord, Enfin, pas regarde, trop il n'y a prêt. plus rien dans l'assiette. Il est tout là. Je vais laisser un peu là. Pas du tout prêt. Alors là, j'en sais rien. Le pinceau, il va être prêt. Mais par contre, sur les mains, tout l'inverse. Oh, pourquoi j'y touche, moi? Pourquoi je suis cinglée? Moi aussi, je suis sanglée. Pas T'as du dit ça? tout, oui, mais... Alors, Chloé, c'était gentil. Tu peux aller me chercher une lingette. Mon lit, regardez. Je vais remettre une goutte de borax. Enfin, 2. J'attends. J'ai ramené plein de lingettes. Ah bah, merci. Une pour toi, une pour moi. Même si on a trop, c'est pas grave, c'est on a plein d'une autre. Et t'en as... Alors, il y a 2. 1, 3. On a ramené des lingettes. Enfin, elle a ramené des lingettes. On a ramené 3. Ils sont pliés, lingettes, c'est mieux. Oui, j'ai pété. Mais bon, c'est pas grave. Mais vous avez pas entendu. Ah là, il est pété lentement. Non, je sais pas. Mais je sais pas. Mais Chloé, on voit toujours pas. À chaque fois, tu te mets au bout du lit. Je sais pas pourquoi. Comme ça? Mais non. Moi, on me voit un peu. On me voit pas du tout. Faut vraiment encore mélanger et puis tout. Hein. On sait Comme comment ça, ça. sur le pinceau, il a l'air bien propre et puis tout. Hein. Bien fait et puis tout. Mais quand il touche, il est fait. Quand il touche, il est pas fait. Je vais en mélanger encore un peu, même s'il se mélange pas. Mais on va encore. Regarde, tout qu'il a fait le slave. Ouais. D'accord. Elle va mettre les habits à la poubelle. Sors à la poubelle. Mais elle va mettre les habits à la poubelle. Mais
On dirait du caramel. Moi, on dirait quoi? De l'orange moisi. La verdure, quoi. Il est plus bon. Ouais. Pour ça Non, que il est plus bon. Ah, De quoi? bah, que t'as dit. Oui. Ça veut dire qu'il est Moisi, plus c'est bon. plus bon. Mais pourquoi? Arrête de te décaler, Chloé. Oh, j'ai pas fait exprès. Pourquoi tu me dis Mais pourquoi ça marche pas? Pourquoi les autres j'ai réussi et celui-là non? Tu peux me mettre du brosse? Pourquoi j'ai réussi et les autres? Et pourquoi celui-là non? Pourquoi toujours ça tombe sur On moi? va faire encore un slam et puis après. Il restera encore plein de brosses. Du caca. On dirait du caca, du Nutella. Du Nutella, on dirait plein de choses. Ça. On dirait une sucette au chocolat. Ah ouais. Au coca. Le coca, c'est noir. En plus. Ouais, déjà, ici, Pourquoi c'est j'ai bon, touché au slam? Bon, on va faire comme le verre. Je vais voir le verre là pour l'instant. Est-ce qu'il a marché le verre? Je sais pas. Il a l'air d'avoir marché, hein. Il s'étire. Regarde au slam, il commence à marcher. Je vois le mien. mien là dans le... Il commence un peu à marcher le orange. Ah ouais, il marche, c'est bon. Attends, je vais le prendre. Et il est revenu. Ouais. Pas besoin de le savoir, mais... Bon, c'est pas grave, on va aller au bain après. C'est clair. Beurre, il colle encore. Avant, on jouait aux petites sœurs, on sait pas quoi faire, mais en vrai, si on faisait semblant. Elle avait sa colle à côté d'elle, donc elle savait quoi faire. J'allais le manger. Elle allait manger son slime. Mais ça ressemble à quoi son slime? Elle va pas le manger alors. Ça Et ressemble à la du carotte, orange. la carotte Elle va manger de la carotte. un peu écrasée, quoi. La purée de carotte, hein. Je vais manger la purée. Regarde comment elle est. Trop bien. Moi, il est beau. Mais c'est bon. Mais oui, mais vous voyez le vert, vous voyez noir. Je sais pas pourquoi. Ah bon? Pourquoi c'est voir à la caméra? Ah ouais, vous On voit voyez. marron noir. Celui-là, le marron. Moi, il commence à Et quel marcher. petit bout là qui est bien. J'ai du rouge. J'ai du rouge. C'est pas grave, ça va faire joli. Bah Justement, ça oui. fait des petits. Dégradé. Nuances. Non, des petites nuances. Ah ouais. 50 nuances. 50 nuances, on a des petites nuances. Non, mais Non, mais on parle pas à la caméra. 50 nuances. on rigole. Hein. Non, mais on... Très drôle. Faut bien le mélanger, faut bien le mélanger. Bien le mélanger. Par contre, bien parle le pas à la mélanger. caméra. J'ai du violet. Enfin, je sais pas. Faut bien les coller à nos mains. Et regarde ce que ça donne. Oui. Oh. Mais bon, il marche pas trop. Regarde, il colle. Ouais, mais le mien, c'est pire. Oh mince. J'ai touché le chien. Oh. Ça a gâché tout le son qui a été sur pinceau. Bon. On va vous faire une récapépète de nos slimes. On dirait qu'elle a fait pipi du slime violet. Récapépète. Attends, je m'essuie un peu avant. Alors, notre premier slime était... Moi, c'est en plus le tout premier. C'était celui-là qu'on n'a pas fabriqué. Que on voit pas à la caméra. Je sais. Bah pourquoi tu ne le sais pas? C'est parce que j'ai Il du est un peu violet. gâché. C'est de la pâte à prout. La pâte à prout, la dernière fois j'ai dit on va en prendre. Comment elle est sale? C'est la pâte à prout qui se casse pas. Et elle est pailletée, mais on l'a fait encore une fois noir. Le bleu, le vert. Maman, Le noir. regarde. Le deuxième c'était le jaune. Donc le jaune qui a hyper bien marché. Attendez, il est un peu collé au fond. Il est où mon slam? Il est là. Je vais vous le montrer encore.
Bah, oui, on montre tous les slimes. Alors là, c'est le J'arrive pas à rouge. Ça, l'attraper. c'est le rouge. Oui, bah attendez, il y a le jaune aussi. Bon, c'est pas grave, il y a un petit bout qui est resté, mais c'est pas grave. Donc là, c'est le jaune. C'est le Celui-là qui a rouge. mieux marché d'ailleurs. Voilà. Vous avez vu le Voilà. rouge et le jaune. Il y Ça, a tu peux fermer. Attends, mais... Après, c'était le bleu et le rose. Ah, j'y arrive pas. C'est pas comme ça. Et j'ai fait. Pourquoi tu fais ça alors? J'ai Le du rose. bleu. Il est un petit peu dur. Tu vois comment il est fait? Ah, t'as de la chance. Regardez comment il est. Voilà.